Kāti hā e te iwi, e whāiti ana ngā whakaaro o ngā rangatira o Tūwharetoa ki Kawerau me ngā rangatira o Ngāti Awa ki a Tā Tumu Te Heuheu i tēnei wā nei. Nā, hei tā tētahi o ngā rangatira e kōrerohia nei, hei tā Hemana Eruera, Kāre e kore, māna noa ake e kore, ka ora i te iwi o Tūwharetoa te ōhākī i waiho iho ai e Tumu Te Heuheu ki a rātou. Kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo. He pō kē ao tāiriiri ki runga o Pūtauaki maunga, hai tohu i te mata pōrehu, i te rironga o te Ariki nui. Nga mahara tonu mo tena rangatira o tatou, kia tumu te heuheu. He tangata ngawari, he tangata korero hianga, ko te wa na mea e katakata He whakakatakata te tangata. Kia whakatata hoki au i ahau. He waihapetanga mahara ki te ariki o Tūwharetoa i mōhiohia mō tōna ngākau whakaiti, tōna motuhengatanga, me tana kaha ki te ārahi i tōna iwi, aupiki mai, auheke mai. Ana ka miharo ki a Tumu. E haere mai o matou taha o matou kerēme, kerēme na aha no. Pēnei karakau, ā, ō kore e noho mātou, engari e kaha tonu mātou i te pupuri i nā, nā āhua tonu e wahio mai, e koi mai, e koro mai, ēnā, ki a mātou. Ana, koirā tuku aroha ki tēnā, tēnā, tēnā rangatira, tēnā ariki ki a Tumi te, te Heihau. Ana, haere pēnā i tēnā aroha tonu. Ana, whakarērea mai tātou, ā, e whakataka mai nā werawera ki runga i a, i a mātou ko Tūwharetoa nei i koikoi nei tēnei wā. He hokinga mahara ki te taihanga atu o Tā Tumu ki roto o Ngāti Awa, ki ngā hui maha, ki te whakaū, ki te tuitui i ngā herenga whakapapa ki a Tūwharetoa. Hei te maumahara tonu te haeretana mai o tērā o Timu ki Kōkōhinau. E kore warewaretia, e rite anō rā ki a Tā Tumu, te tangata, te hūmārie o tērā tangata. Engari, he tangata katakata, ngāwari, koirā te pai o Timu. Ka haramai ana ki rā marae, mahana ana te rākau ki te noho tōna taha. Ko te āhua tonu o tēnā tangata, ātaahua. Ana, ko te wairua tino ka, ka, ka tau mai ki nui a koe, i ahau rā, e noho ana i tōna taha. E kore wareware atu au. Ko tana ōhākī he whānui tonu. Heoi ko tā Te Haukākawa te rire. Ko tana tono kia whakahokia atu te maunga o Tongariro ki a Tūwharetoa, me noho hai take mātuatua, hai whai mā te iwi. Me noho pērā tonu a Tūwharetoa. E Tūwharetoa, me ake ake te mea whawhai tonu o Maungaraki kia hoki mai. Ko āku whakaaro tēnei, ko rere ana kia kaha, kia mau tonu, ana, kua, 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 kua i hinga. He me tū tonu, he kōra Tūwharetoa tū mai rā, ara, ana ko Tūmui tēnā ara. Kia ora e tono ake rā mō te mō ngā whakatipuranga o ngā ngā uri nāianei. Ko tana ārahi tonu nei tōna iwi a Tūwharetoa. I runga hoki nā āhuatangi o tērā me kī rā tōna ngākau nui i te manaaki te awa rā o Waikato. Te manaaki rā i ngā mahi i roto i a Tūwharetoa. Nā koia tonu te tauira ariki e tū nei mō Tūwharetoa, ā, mō te katoa. He aroha ka mau tonu. He tau aroha atu ki a koe te rangatira. Hei aha, kua rau au ki te mea kua haere koe te ringa kaha o ta tatou Matua te Rangi, kua haere koe ki te ao ora. Nāna i humai, Nāna e taonga, ana kua haere te te wāhi ātaahua nā mātou kua tau, nā mea kua ngaro atu i te pō e whai atu. He tokānuku ka ita ki te kūrae o mahara, haere nei te wā. Wikitōria Day, Pūkaea.